Hola, hola, jilatas kullakas, kamisaraki. Pantalunakiraki, ¿cómo es eso, señores, ah? Aksatpacha mä wasitampi arunt'anipxsma. Para los que no entienden aymara, estoy hablando en ruso. Yo soy el Naskisti. Bueno, tuve que aceptarlo. Bueno, en este video, pues, te voy a mostrar nada más algunos audio saludos que me enviaron por mi WhatsApp. Bueno, empezamos. Hola, jilata Naskisti. Hola, kullakita. Qué hermosa voz. Y reciba mis saludos desde aquí, Oruro. Ah, saludos. Saludos a toda la gente linda de Oruro que nos están viendo. Dime, maldito infeliz, ¿cuándo vas a venir a ver a tu hija? Vienes, papi, así warmirara te quiero. Está buena, está buena, está buena. Es todo. A ver, vamos a seguir el siguiente audio. Hola, hola, jilata Naskisti. Hola, jilata Naskisti. Nada más que Naskisti, ¿ah? Saluditos desde España. A ver, a ver, ¿qué más dice? Para ti, para tu personita, te mando abrazos y besos. Ya, siguiente. Y estoy enamorada de ti. Oh my God. Espero conocerte muy pronto y siempre te estoy siguiendo y Gracias. Y es mi fiel seguidora. Felicidades con tu éxito. Siga pa adelante con tu éxito. Los sueños se consiguen poquito a poco, se hacen realidad. Saluditos desde España y espero conocerte algún día y casarme contigo. ¡Oh! Es final inesperado, señores. Vamos con el siguiente audio. Kamisaraki jilata Naskisti. Kamisaraki jilata Naskisti. Kunjasktasa. Nayasti walisktwa. Kunatsa jumasti. K'ak'ayjayastanasa. Saxa k'ak'ayjatat jilatas. Nicha sum ukat unuqita. ¿Ah? A ver, seguimos, seguimos, seguimos. Se te partió tu hocico. Puedo creer, seguramente muchos besos a las chicas. No, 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 no. A ver, ¿qué dice acá este señor? Cuento q'ipirak qhataytasa, jilata Naskisti. Ukhamapi jilatas Naskistis. Añuthayjamakwat justayasta cuento. Askamachitama. Añu kamachkitus jilata. Fiesta, fiesta. Nasamas k'ak'allkataraki. No te metas con mi nasa, ¿eh? Jaqis larch'akiraktama. Imillanakasti. Mayni maynikiwa. Jayat sarxi jumataki. Kamachtamsa jilata Naskisti. Añu kamachkitusa. Libera tu corazón. Oh, a todas las chicas, señor. Bueno, vamos a ver acá el siguiente audio que me han enviado. A ver qué dice, vamos a escuchar. Muy buenas tardes, jilata Naskisti. Muy buenas tardes, señorita Naskisti también. Kawrasansti arunt'asiwaxawa, kullakitanakaxa. Ah, kullakitana. Puede ser mi cuñadita, ¿eh? Papitujaru, mamitajaru. Ah, ya tengo mi suegrita y mi suegrito todavía. Aún viven, está bien. Marakiwa, pisitujaru, anitujaru, taqpachaniru. O sea, señorita, ubícate, ¿eh? Saludos entonces para ti, para tus kullakitas, para tu mamita, para tu papito, para tu pisito, para tu anito. Vamos a seguir el siguiente. ¿Qué dice? Chuy k'ank'ayuqalla. Uy, kamachis jilata. Taskta jumataki jumax. Kamachisa. Phuchha juñkatata. Ah. Sarnaqatamaki, sarnaqatama. ¿Ah? Tintanak arunt'askta. Waliskiya. Millanaka uxt'ayaskta. Phuchha juñkatata. Khuyt'asisutaskta. Phuchha mas sumita chaxa jilata. Ukatxa khuych'ukirisutasktxa. Supay k'ank'a. Pelasu t'ijriksma. Ya, vamos a seguir. Siguiente audio, siguiente audio. Amigo Naskisti. Hola, jilata Naskisti, ¿cómo estás? Kunjamasktas jilata. Nayasti waliskta. Walisktati janicha. Waliskta, waliskta jilata. Ñañaktawa. Ukay, janikiw uñjayasxt jilata, a veces kullakamas waliki katuntañ munxitu ukaxa, ukat jani iskapt'asiñjamäkxarakit jilata. Jilata, kawki qullunakans paynaqt'askta. Ni qullunakan paynaqt'askt jilata, akan llawjasipxakituw jilata, ukat akan utanak qamart'asxt jilata, niw kumpañt'iris utjkituti. ¿Se cortó? ¿No hay más audio? Bueno, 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 eso fue todo por hoy. Y si te ha gustado el video, dale like, comparte con tus amigos y tú puedes aparecer en el siguiente video. Si quieres aparecer, házmelo saber ahí debajo de los comentarios. Y no te olvides suscribir en mis cuentas de YouTube, Facebook e Instagram. Bueno, eso fue todo por hoy y hasta la vista, babies. Jilatas, jarapq'arpixi jaqisitunakas. Que la caja de vino va a empezar.